este es nuestro canal. El día de hoy, como lo pueden ver en el título de este video, estas niñas van a hacer pastel. ¿Están listas para hacer un postre? Bueno, ¿tú ya has horneado alguna vez en tu vida? Sí. Sí. Tú nunca has horneado. ¿Tú has hecho alguna comida alguna vez en tu vida? Sí, pepino. Ah, pero no Pepino. pues. No pues, pero yo digo como un... Huevo, algo así. Ajá, algo en el No, estufa. nunca. ¿Jamás en tu vida? Bueno, este video nos lo pidieron, que las pusiéramos a hacer un postre. Así que el día de hoy, aquí ante la cámara de los Talis, tienen que prometer que no se van a pelear mientras estén cocinando. ¿Quién sabe? Ahí sí no te puedo decir nada. Vamos a hacer Pinky Promise a la Sara, Pinky Promise que no se van a pelear mientras estén cocinando. Bueno, pues acompáñenos a esta aventura desde el momento de que vamos a ir a comprar el pastel de caja para que sea más fácil hacer. Así que ¡vámonos! Y si no han dejado su like, dejen su like en este momento porque este video se va a poner... Vamos a dejar 5 segundos para que digan, para que se suscriban y que den like. 10 pues. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, espero que ya lo hayan hecho. ¡Vámonos! Bueno, ya comenzaron los pleitos. Porque tiene tres sellos. Ay, qué mensa estás. Es mejor este vino más rico. Bueno, le echan michi y chavas, para que no se peleen, uno y uno. Ok, bueno, cada una haga su pastel. No, ¿estás No es que la loca? gana, ¿verdad? No, ¿para qué queremos tanto pastel? No. O tú quieres hacer un pastel y tú un brownie. Hagan un piedra, papel o tijeras a ver cuál de los dos se lleva. Mira, para nada. yo quiero seguir con este. Si tú pierdes, tú me dejas elegir. Háganle pues, piedra, papel o tijeras. Miren, de hecho el de abajo se ve más bueno de todos. Chocolate suizo, chocolate... Ok, piedra, papel o tijeras. Si tú ganas, eliges este. Y si yo gano, elijo este. Ya. Ok. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Ni modo. Ok, Sara, pero tú escoges el betún. ¿Chocolate o vainilla? Está bien, pues el de Sara. Ya. Llévense pues un betún y un betún, para que no peleen. Uno y uno, sí. Porque se los voy a partir el pastel así, para que cada quien decore su parte. Que el tuyo ganase tú. Ok, echen uno y uno. ¿Qué Oh, pues. sí? A ver, entonces yo decido. Presten, el que tenga menos calorías, ya que están peleando. 3 estrellas, dice. Hay un montón de calorías. A ver este. Santo Dios, sí, este mejor. Ya vamos a la mi hermana. Ok, tu hermana. Y yo quiero este glaseado. Y ese glaseado. ¿Los dos quieren chocolate? Bueno, ¿Uno y uno, no? No va a haber mucha diferencia en estos pasteles. Nute natural. Sí, natural. Vámonos pues. Denle. De un sabor, sí. Las chispas, a ver si hay. En la parte de los dulces, a ver si hubiera, pero no creo. Mira, mamá, cómprame. ¿Para qué? Para los dos. Para echársela. A ver, Nutella, echa pues una y ya, ¿eh? Y no more. barata. La otra. Con una, cuando se acabe te compro otra. Sí, será. Pero es que no va a haber para los hotcakes. Sí, va a ver, no te preocupes. Vámonos ya. Miren, a la Zoe ¿Qué hago? se compra. ¿Por qué Acompáñame. vergüenza, mensa? Si tú ganaste. Es que gané. Se acaba de ganar 20. Mira, ve, dile, me gané 20, cámbiamelos por otros. No te creas, no, mejor tus 20. Corre, te acompaña a tu hermana que cambie su premio. Bueno, ya que deciden. No, porque tú te compraste un número de... ¿Eso qué tiene que ver? Bueno, ahorita que te bajes allá te toca a ti. No. Ah. Chiquitita. A ver, ¿cómo estuvo? Cuéntame. Le dije que me diera 10 y me diera 1. Uy, Pues para grabarlo. ¿Vas a rascarlo? Sí. Ok. Aquí vamos a estar a 3 horas más tarde. A ver. ¿Y el pastel? No, pues que soy anda rasque y rasque estas cosas. Cuidado con mi camioneta. ¿Qué? 500 pesos. 500 pesotes. Ah, su tope. A ver, vamos a ver. Si ganas me le vas a dar una Sarita, ¿eh? Un boletito. Boletito, ¿cómo boletito? Me le compras uno. No sé si sea mi camioneta, Cristo. No, Nada. nada. Número 1, nada. 50. 50 Ya. pesitos. Ahora sí ya reembolsaría todo. Sangre de Cristo, maceta me dio. Me pegó en la cabeza, Sara. Ah, o sea que había solamente ganado lo que habías invertido. Bueno, mínimo perdiste solo 10. Mamá. 10. Solo recuperaste 10. Bueno. Mamá, Vamos a comprar las chispitas y eso. Mi camioneta! Para que decoren el pastel. Porque las voy a calificar como el Masterchef. ¿Cómo se llama lo que ves tú? ¿Baker qué? Esos, pues. Made in México. Bueno, vamos. Aquí están todas las cosas que compramos en la primera tienda. Bueno, a ver, enséñanos. ¿Qué más compraron? Unas perlas rosadas, unas perlas amarillas chispas de colores. y corazones. Wow, entonces van a hacer un pastel de temática del 14 de febrero. Yo creo. Zoe, ve que están las amarillas, no combinan. No, pues le pueden hacer una mezclita. Pero no combinan.
el 14 de febrero. Pues no importa. Porque los corazones son rojos y rosas. Bueno, ya vemos. Ok, pues yo voy a ser su camarógrafa, así que empiecen. Ok, vamos a leer primero las instrucciones. Y el primer ingrediente es una taza De harina. de esta harina. Muy bien. Y también el segundo ingrediente son 3 huevos. Una taza de agua. Media de aceite. Ok, comencemos. La decoración por lo pronto la puedes hacer a un lado. Previamente ya... Mami, primero van los huevos, primero la harina y luego la agua y luego el aceite y luego los huevos. ¡Ay, yo tengo los huevos! Primero va la harina, ¿Los huevos? Y luego luego van los huevos, los huevos. Ajá. luego va el agua. ¿Cómo que ves? Y luego va... Aquí dice, miren, en un tazón pon la harina con el agua y los 3 huevos uno a uno. Bate 5 minutos de manera manual y 3 minutos en velocidad alta. Después vas a agregar el aceite y continúa batiendo hasta obtener un batido cremoso. Vierte la mezcla en un molde y hornea a 160 grados de 45 a 50 minutos. Ok, empezamos. Es que como no dice taza. Es por verdad que quiebro un huevo. ¿Es la primera vez que vas a quebrar un huevo? Porque siempre me dicen, mamá, es que como yo soy como me tenía 3 años y yo todavía lo quería hacer, mi mamá me decía, no, porque lo puedes quebrar. Ahí está. Échasela. Listo. Les vas a hasta otro pastel les va a quedar. Lo va a quebrar. Oh, ¿vas a poner toda la harina? Sí, se retira lo dicho. Es toda la harina. Porque si yo decía. Sí, es toda la harina de trigo. Ahí dice, los 432. Disculpen mi ignorancia. Soy como te estoy todavía voy a hacerlo así. Ok, ahora dice que sigue agua. el agua. ¿Una taza? Y con los huevos, sí, una taza. Y luego le sigue el agua. Listo. Ujú. ¿Lista, Sarita? Sara está tan emocionada porque mi niña nunca ha quebrado un huevito. Sí lo he quebrado, pero muy pocas veces. No, porque mi mamá no me deja porque como ahí tenía 3 años no me dejaba. Ay, Ahí pobrecita, está. pero lo bueno es que ya te dejé. Bueno, Hagamos otro. A ver, yo no creo. ¿Que te ayudes hoy con uno? Ay, yo va horrible. Listo, Sara. Echa el segundo, con cuidado. Así es de aquí, ¿no? Ahí, a ver, québrale. Sin miedo, mira. Yo te voy a enseñar cómo. ¿Te quebras? Ahí. Ah. Ok, mete los deditos. Pero es que no le tienes que aplastar. Es que no le aplastes. No, deja que Sara eche el último. Mira, te lo parto yo y tú le metes el dedo. Mira, ma, es que el secreto. Espérense. Solo está como su papá, que sacaba las servilletas en todo. Límpiate, límpiate. A ver, ahorita Ya, te limpiamos voy a el aprovechar cochino. a limpiar. Mira, Sara, el secreto es que lo vas a quebrar. Ok. Métele el dedo ahí, no la apachurres. Métele el dedo ahí y solo ábrele. ¡Bravo! Ahorita me va a salir y todos los que le ve mal. Bueno, a ver, ahorita limpiamos el huevo tirado. Ahora dice que lo vas a batir, Zoe. En lo que limpio, Zoe va a sacar la batidora. Bueno, va a empezar a batir Sara con la manita. A ver, No, no vayas a tirar. te la arrímate nomás hacia ti, para que pueda batir. ¿Cómo se siente, señora, de hacer un pastel? ¿Se siente emocionada? ¿Unas palabras que quiera decir a su público que la está viendo? De las cocineras ZZ. Ok, a ver, Sara. Entonces ahora, con mucho cuidado. Uy, te rebota todo, ¿verdad? Ajá. A media, Zoe, dice que es media. Todavía no le des el duro. Es que Sara tiene que tener un banquito para alcanzar. Ok, después de eso dice, y agregue el aceite a los 3 minutos, ok. 3 minutos en velocidad alta, entonces apenas va uno. Ve midiendo el aceite. Aquí donde dice medio. Ahí, ¿Hasta dónde está el 1 y 2? en 1 y 2. Ve midiendo el aceite. ¿Ya lo puedo echar? Sí, échaselo. No, no te creas hasta acá. Más. Ahí. Listo. Por favor, cuando compren una batidora, que tenga más grande el ese. Ahora, vele batiendo, vele echando el aceite de a poquito, Sara. No. De a poquito. Vele batiendo, Zoe. Otra vez. Continúa batiendo de 2 a 3 minutos hasta obtener un batido cremoso. Sara con su banquito. Dale. Ahí. Vamos a hacer. ¿Cómo te sientes, Sara? Sí, ¿Chido? no. Oiga, se me acaba de ocurrir algo. Como el pastel va a durar 1 hora en estar, en lo que está el pastel, ¿qué les parece si destapamos los juguetes que faltan? ¡Sí! ¡Santo Dios! ¿Toda? Sí, todo. De hecho, vas a tener que sacar una espatulita para que le limpies bien el de ese. Yo la limpio. Sácalas. Ay, Dios, no se me viene a caer. Esa, mira.
Ajá. Mira, hazle así, mira. No, yo. No, agarra la espátula. ¡Cristo! Ya voy. Y déjala que agarra la espátula. Bueno, esta es la vida real. Ellas siempre se están peleando. No es cierto. ¿No? Eso es mentira, lo que yo digo. Sí. A ver, Sara, le toca a tu hermana. Ok. Ay, Dios. Otra vez. ¿Ya no? No, todo bien limpiecito, que no quede nada. A ver, les voy a tener que ayudar, espérenme. No, ¿No? no se puede. Ah, no se puede. Ah, disculpen, no se puede. Debe agarrar todo el tiempo. Ah, yo soy la camarógrafa todo el tiempo. Bueno, ya está. ¡No! ¡No hagas eso! ¡Oh, my God! ¿Qué haces eso, Soledad? Ahí se va a trostizar. Era perfecto. Estaba limpiecito. Mira, mamá. Sube, no lo. Ya, no pasa nada. Niño. Ok, pues ahora dice... ¡Oh! Espérate, no, eso es lo único que yo lo voy a tener que hacer, ama. ¿Por qué? Porque está muy caliente el horno y se pueden quemar. Sara, no lo muevas. Es lo único que yo voy a hacer. ¿Qué? A la perfección. Ok, sostén para yo meterlo. Es lo único que yo tengo que hacer porque eso sí es muy peligroso para usted. Ya estamos calentando. Ya está precalentado. Ese como este molde es fluffy, se pone aquí para que cuando lo saques. Y nomás agarras eso. Listo, mira. Ahí está. Y ponle más bajito. Ahí está. Contamos el tiempo. Entonces vamos a que destapen los juguetes mientras. Pues bueno, en lo que esperamos que esté el pastel, van a destapar las que les quedan. Empieza esta yo. Ok. O tú empieza. El que empieza ahorita el mini brown. Siempre las abre así. Y Sara siempre destapándolo con los dientes. ¿No crees que te ayudamos? Sí. Dime. No lo ves Miren. a dónde va. Miren, tan fácil que es. Ahí va, ahí va. Ahí está. Ahí está. Esto. Ahí sus No dientes. sirve. A ver si. No, sí sirve, nomás que no sabes. A ver, que soy te ayude. ¡Ah! Cristo, guárdala, señor. No se va a cortar un dedo esta niña. Y queda. Santo señor. Se me hace que el pastel va a alcanzar a estar. Ya. Y luego, Sara, a ver, dinos qué Esto estás yo lo tengo haciendo. que hacer con la boca porque no van a dejar. Ok. Entonces se abre primero. Vamos a ver. Ok, esta voy a abrir Ok. primero. A ver, Sara, ¿qué es eso? Un bote. Un bote de Buddy. ¡Oh, my God! ¡Qué bonito! Miren. Ok. No. Así es. Ok, ¿velos poniendo ahí? Bueno, inténtalo abrir. A ver si no se puede. Ahí. Ay, qué bonito. Ok, está bien bonito. En otro video Zoe les enseña los que le salieron ahí. A ver, ¿este cuál es? ¿Qué es eso? Dorg, ¿no? No sé. Ese no lo conozco yo. Es de Marvel. Ah, es de Marvel, miren. Esta ya la abrí porque ya. Oh, sí, ahí dice Thor. A ver. Spider-Man. No es Spider-Man, no sí. ¿Esto qué es? Es un mono también. Está bien, es como... Dice de Star Wars. Puros muñecos de niño. No, mira, me está esperando. ¿Qué quieres, galita gordita? Que de niña, de niña. No, una. ¡De Mickey! ¡Qué bonita! A ver, ¿qué nos toca? A ver. A mí me tocó este, mamá. Este Baby Yoda. Oh, a Zoe le tocó el Baby Yoda, miren. Ese. Pero no lo abrí en un video. No lo abrí en un video. ¡Qué bonita la maleta! Me encantó. Mira, esta es la maleta. Miren, la Dora ya se subió. Dijo, no, Sarita. Si tú cabes tú, que pollo Mira. también. Vamos a mirar uno. Ay, ok, yo también que lo le tapó a unos 3 juguetitos aquí con los tales. Y Gala durmiéndose en pleno video. Este sí sirvió. Ya vete, Wow. pues. Porque yo hubiera querido ser niña y tener todo eso. Dice, A mí me gustaron el bote y la maleta. esta es la mona porque aquí tiene una gota que más agua. O que le pongas agua a la mona. Este es un sobre que Dice no, no te metía el gota. agua. Ok, esta es la mona. Claro. Claramente, dice Primero Sara. le dice- Sara para todo dice claramente. Pero claramente es la mona. Esto está más grande que este. Pues sí, claramente. No me quedaste si cabía aquí. Claramente. No le voy a cortar las patas a las niñas. La niña. La niña. Y esto se le va. A ver. Ay, esa que moderna tú. Ay, no, se le hace así. Y luego se le tapa. Se tapa. Y lo bates. Pero antes video tiene un huequito. Un huequito. Cierra. Ah. Porque no se tira. Y claramente se bate. Quiero que ya está. No, a ver, ¿cuál es? ¡Es la misma! ¿Qué tú? ¡Nos tocó la misma! Ti, tiri, ti, ti. Esta es Ti, la mía. ti. Y mismita. Pues ni modo. Ya nos tocaba. Ya les tocaba hacer gemelos. Yo también me tocó así, yo también tenía raro. Dije, ¿por qué? Bueno, cuando vayan a Estados Unidos compran más. Está bonita. Sí, ¿qué importa? Pues son hermanas gemelas. Enséñanosla pues. Pero ninguno de los talis sabe de cuál. Ah, sí, miren. Ya sé qué es. Tiene su de unicornio y está pelona. Sí. Pero ahorita Zoe la va a transformar. Si vieron que ahorita estaba amarillo y ya cambió a... Es lo que te decía, que tú, es Oh. que esta no me hacía caso porque yo le enseñaba a la mía y me decía, no, es que así tiene cabello. ¿Ves, Soledad, lo que ocasionas? ¡Qué bonito! Oh.
Y de hecho aquí Ajá, y dice que el cabello le cambie de amarillo a otro color. tenía entonces. Le creció el pelo como a tu madre. Falso. Qué bonita quedó esa Ahí está, ¿no? muchacha mechuda. Ahí está. ¿Qué más tiene pues aquí? Enséñanos. Faltan 3. Es el mismito. Un algodón de azúcar. ¿Qué, mi reina? ¿Estás esperando una comida, mamá? Entonces ya. Con esto que son los zapatos. ¡Wow! ¡Bravo! Fáltese. Falta ese. Oh, La faldita. qué coqueta. Está bien bonita. Miren, también ya vino Camilo. Y ahora, ¿Tus chapatos? Sus patines, no zapatos. lista para País de rumba con su hermana. triunfar. Ok, Para ahora. su hermana gemela. Gemela, gemela. Así como se abre esta cosa. Pasan las tijeras. Y Gala no deja de voltear. ¿Será que alguien me va a dar un premio o una comida en algún momento? Ahí está. Esta la podemos. Esta es la muñeca que A ver. ¡Ay, es un chango! está chiquitita. ¿Y la tuya? Ay, se le cayó un guante. Es un gato. Es un tofu. Un tofu, ¿qué es tofu? No sé. Estás loca, es un leopardo, uno de esos. Una botarga. Vamos a sacar todas sus sorpresitas. Ok. Ok, que comenzar con las amarillas. Ok. Aquí tiene. Las patas de chango. No lo vais a romper. Aquí están amarillas. No sé. Ahora Es un elefante. A verla. Ay, no, no es un elefante. Oh, qué bonita. ¿Y te digo algo? Es que debería de tener como un chaleco acá atrás, ¿te acuerdas? No me acuerdo. Y así es, a ver los accesorios. Ok. No, enséñanosla pues. Lo bueno que esta sí no es la misma. Es que sí me fijé en eso, se podía ver. Qué bonita, bien. Oh, Unos zapatos. sus zapatillas. Ey, no quiero que pierdan las cosas, ¿eh? Zapatillas. Este es el elefante, el chango, el no sé y el no sé. Ay, Dios. Oh, qué coqueta. Una ardilla. Voy a quitarle yo ahora A ver. sus guantes de goma. ¿Qué más? Ay, pero porque tiene la pata rosa. Pues también la de Sara la tiene. Uy, el mini changuito. ¿Qué dijiste? ¿Que el changuito lo vas a meter al agua? Sí, se mete a la Mételo. No cambia, ¿verdad? Cambia. ¡Sí cambia! A verlo. ¡Esto era color rosilla! ¿Y qué color es ahora? Amarillo. A ver, estoy De ciega. ahí. Ah, las mejillas. Sí se parece a mí. Ay, qué hermosa. Qué poquito sorpresa. Miren. Oh, wow, qué cute. Oh, también la mona cambia, Sara. La meto así. ¡Sí cambia! ¡Te le pusieron las mejillas! A ver, las mejillas. Ya las tenía, ¿no? ¡No! Eran de color amarillo. Con la Ah, por eso decía que sí cambiaba. Es que el tuyo tiene arriba. Aquí, mira. Álzala, sácala. Es que el tuyo no tiene nada. Ay, ¿Qué yo era? no sé. Bueno, A lo mejor era rojo. está raro. Ah, nomás son estas dos. Algunas, solo algunas. Nomás son dos. Cámbialas, pues. Era un muñequito que trae. Ah, no, me valía. La faldilla coqueta. Voy a ayudarles a las chiquillas a recoger aquí. Espérenme un poquito. Voy a meter esto en la hoja. A ver, Miren, así está. vamos a hacer que cambia, porque a mí se me son puras mentiras. Las chapas. Ah, sí, cierto, las chapas se les ponen, mira, enséñalo, ligeramente un corazón amarillo. Voltea. Claramente, ahí se le ve. Ahora sí, bueno. Espérense, déjala que me se la enseñe. Por eso, cámbienla, ya que esté cambiada, ahorita la enseñan cuando ya veamos hacer lo del pastel. ¡Mamá! ¡Mamá! ¡Se prendió el horno! ¡Mami! ¡Mami! ¡Se prendió! ¿Qué me hacen esto? ¿De qué se venga? ¿Le movieron algo al horno? No. ¡Oh, my God! Me cae mal, sí me asustaste. Soy como tú, eso es verdad. Tú eres igual. Lo puedo ver. Oigan, ya me vi mi cara de enojo. Es que me asustaron. Yo dije, ya le movieron algo al horno y estos ya me están incendiando la casa en 2 minutos que yo me levé allá con la tableta de Sara. Es que regularmente luego agarro la tableta como para ver qué están viendo o el celular de Zoe, como para yo cerciorarme de que lo que estén viendo no sea nada malo. Y entonces me levé viendo unos monillos ahí raros y agarraron el momento preciso. Oigan, niñas, estoy pensando algo. El problema de todo va a ser de que después de que sale del horno se tiene que enfriar primero para poderse decorar. Pues vamos a dormir. Y mañana No, no, loca. Lo tomamos es temprano, son las 7:13. ¿Ya traen hambre? Bueno, pues lo que puedo hacer es darles de cenar mientras está el pastel y luego ya después ya lo decoran. Entonces tienen que esperar a que se enfríe y todo el show. Bueno, ok, seguiremos con ustedes. Bueno, pues las chefs de esta casa tuvieron su momento de reposo. Ya están llenas, se acabaron su comidita. El plato de Zoe estaba gigante y nomás quería poquito.
Yo te dije un poquito y lo que me iba a comer en el plato era que Eso era poquito para ti. Vamos a checar si ya está el pastel. Voy a meterle un palillo. Hace rato le metí un palillo y la mera verdad salió lleno súper aguado de pastel. Entonces, la verdad le subí poquito porque mi horno es muy raro. Le subí a 180. Mi horno es raro, Ahí se entonces... va a 160. Sí, miren, ahorita echamos. ¡Ay, hay plomas! Ay, mami. Le falta un poquitillo. Poquitillo. Bueno, muy bien. Bueno, seguiremos esperando. Completamente limpio. Bien, ahora lo vamos a dejar enfriar para que cuando se desmolde... Está muy caliente, no lo van a tocar. Bueno, la chef Zoe ya le quitó esta parte, miren. Oh, entonces a quemar se ve muy caliente aún. Mami, normalmente no tienes que hacer eso porque esto es muy fácil, se desmolda. Pero de todos modos yo soy la chef. Disculpen, pues, por eso decía. Zoe, de hecho, para ponerle el betún pienso que aún está muy caliente, más se va a derretir, ¿no? Dice que para ponerle el betún tiene que estar mega frío. O sea, que voltearlo y lo dejamos enfriar un poquito más. Sí, ya está. ¡No! Pon el plato arriba, inocente. Así. A ver, no se levantar con cuidado. Pégale, pégale. Está aguado. Soy amarista, amor. Es que tenemos que esperar más a lo mejor. ¿Se está desbaratando? Creo que sí. Ay, Dios, tengo miedo. ¡Ah! Te dije que sí iba a romper. Te dije que te esperaras a que se enfriara. Quiero. Ya vale. ¿Qué vamos a hacer? Regrésalo, a ver si lo podemos salvar. Hay que esperar a que se enfríe más. Así déjalo. Bueno, ya aprendieron la moraleja. Así déjalo y te vamos a esperar un rato más. Chale, ya la cagué, Se recuperó nuestro pastelunki. En verdad está roto, miren. Miren, no, tú dijiste que la realidad. ¿Qué es eso? Vamos a hacer de cuenta que no está. Pero toma, que está aquí para comprar. Señoritas, llegó la hora. Dice que primero se bata antes de usarse. Con la misma cucharita. No, solo porque tú. Ah, sí. Se bate así. Con la misma cuchara. ¿Te cortaste? Ah, ya que te has cortado. Luego. Así. Sí, así. Oigan, les tengo que decir que este video es demasiado tardado. O sea, tal vez para ustedes dure poco, pero nosotras llevamos desde las 5 de la tarde y ya son las 8 de la noche. Lo que tenga que tardar. Así que un respeto para los repositorios. Ay, Cristo. Ok, gracias. Bueno, van a tener que tener cuidado porque si se ponen a pensar que su pastel está roto. Ya. Ok, empiecenle pues. Espérate que Zoe le ponga la primera capa porque puede ser peligroso. Mira cómo está el pastel. ¡Más, agarra más! Así agarra. Ay, Dios, ay, Dios. Así. Repégalo. ¿Ves Ándale, que sí así. va a alcanzar? Dijo Zoe que mañana le va a llevar ¿a quién? A mi maestro. A su maestro. Y yo Maestro a mi de maestra. Zoe. Y a mi Si ves maestra. este video, fue muy difícil hacerlo. Y a mi maestra. Ah, maestra de Sara, si ves este video, maestra Brenda de Mi Sara. maestro Ángel. Maestro Ángel, si ven este video, fue muy difícil de hacer. Ándale, eso ya va a hacer que se pegue. Zoe, mis pastelitos. Sara, mis pastelitos. ¡No, ey! Las reposteras te chupan los dedos. Ve, lávatela. ¡No! Aquí arriba ya no, Sara. Tú ándala. Ay, pues. Por eso decía yo que cuando se tiran las cosas nunca pasa nada, porque la mamá es igual de inocente que las hijas. Les pondré aquí un cámara rápida con esto. No pues. Su mitad y su mitad y se calla. Déjalo. Ok, dale. Inge, la de Sara va a ser mucho contenido. Sí, mami, espolvoreales, tira. Te voy a ayudar un poquito. Ya está, ya quedó. No, Sara, tanto no. Bueno, como tú quieras, pues, pero no tanto. ¿Ya? ¿Quedó? Quedó todo horrible. ¡Está horrible! Mamá. ¡Que ya no le metas los dedos! Mira, córtale de ahí para que le des a Sara. A ver, Sara. Espera. Mira. Era, aguanta. Era. Ahí está. Dale a Sarita un pedacito porque ya es de noche. ¿Sí, da Sarita? Sí, toma, Ahí Renita. está. Un plato. Es que mi oso está trabajando, pero... ¿No quiere venir a ver el pastel, oso? ¿De rápido? Es que está muy ocupado. ya mi osito. no. Dice que si no, no va a acabar en toda la noche. Oigan, pues la verdad se ve bueno, ¿eh? Uy. ¿Ahora? A ver, A prueba. ver, ahora es mío. De esta parte. ¿Te traigo tu agua? Quedó muy bonito. Sí, está bonito, mire, ya no se le ve. Ya quitando lo que se estaba desbaratando. Ya, la mera verdad, para hacer su primer pastel, les quedó mejor que ni a mí. A ver. Mis postrecitos, ajá. Es que mi oso tiene mucho trabajo, pero quisiera que vinieras, oso, a ver el pastel. ¿Listo? Sí les gustó. Bueno, mañana entonces les van a llevar a sus maestros.
Mami, no importa, está bonito. Pues lo hicieron ustedes, eso está chido. Mami, ya no parece cuál. Bueno, pues creo que ya llegó el momento de despedir este video. Fue lo más largo de toda mi vida, un cochinero. Sara parece un oso panda tan chocolatada que está, no va a poder dormir toda la noche. Muy sucaroso. A ver, Sucarosa, algo que tengan que decir al respecto, ¿les gustaría ser Pero chef? debe de probar mi papá. Es que tu papá está trabajando, amor. Papi, ven. A ver, yo lo pruebo. Santo eso. Prueba el mío. Ay, esto está bien bueno. Prueba. ¿Cuánto les das? ¿Las apruebas como chef? Que sí. Bueno, despidan el video porque ya voy a limpiar el cochinero. No le pusimos Nutella. Ay, qué bueno, porque estaba demasiado azucarado. Yo creo que sí. ¡Ya, Zoe, despidan el video! Otra portada. ¡Ay, portada, qué loca! Hola, si te gustó este video, dale like, comenta un emoji de pastel, así, De Bruce. un emoji de pastel. Y déjenos saber más ideas que quieran que estas niñas cocinen. Nos vemos en un próximo video. No olviden suscribirse, no olviden dejar su like, activen campanita de notificaciones y...